A ver, hola chicos, hoy hice un slime, pero no os dais de cuenta, pero así quedó. Bueno, le hice un poquito, pero como no los dais de cuenta, pues iba a hacerlo un poquito más con vosotros. A ver, ahora lo segundo es quitarle un... bueno, no, ahora vengo chicos. Bueno, chicos, no los vayáis, que ahora voy por una cosita nada más. No os vayáis, ¿eh? Bueno, chicos, aquí tengo el trocito que voy a necesitar. Con un trocito para que quede crunchy. Y así, bueno, primero voy a hacer como un conejito. Vale, lo primero es hacerle una bolita. Una bolita, como ya se terminó, pues una bolita, pones un poquito aquí y ya, lo que se ve de un triángulo, lo volcamos, ¿eso ya? Lo volcamos, bueno, no, lo vamos a mezclar bien, así que ya, un poquito más de esto, y también, es que esto está muy duro, aquí, y ya se ve más crunchy. Pero este juego no va a ser así, que yo lo voy poniendo aquí. Le tengo que encontrar. Bueno, yo aquí encuentro. Encuentro alguno. A ver, yo miro aquí a ver si hay alguno. Yo aquí he encontrado uno, creo. Porque yo no sé dónde lo he encontrado. A ver, ahora lo voy a arrastrar primero. Lo voy a arrastrar, a ver si lo he encontrado. Ay, creo que lo he encontrado, creo. Porque esto se ve durito. Ay, Dios mío. Vale, esto tiene que ser. Akushi. Bueno, esto es un trocito. Aquí otro. Bueno, aquí me falta otro. Bueno, no. Mira, lo encontré. Adiós, chicos. Dale a like y suscribiros. Besitos. Chao.